А, отаке, отаке чет. Hallo? Oota, mi... Nalja teed. Ja küll, venita, ma olen kohe seal. Investor pidi kohale saabuma neljapäeval, aga saabus täna. Ma pean minema. Pole hullu, aru saadaval. Sa oled parim, aitäh. Näeme, musi. Isa jättis meid maha. Oota, ei armastagi meid enam, kui kurb. Mina vajutan, eks? Rõõm. Mida sa plaanitsed? Andke mulle lihtsalt üks hetk aega. Teate, milles asi on? Raili pole lõunatki söönud ju, mäletate? Seda, et ma nägin pitsapaari sellel tänaval. Äkki lähme sinna sööma. Pitsa kõlab ime hästi. Pitsa? Hea idea. Mis jura see veel on? Kes paneb brokkolit pitsa peale? Kõik, mulle aitab. Palju õnne, San Francisco! Rikkusite pitsa ära! Esmalt havailased ja nüüd teie!